أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Ахьа Дала бохург хьахош хилалахь хьо, дагадоуьйтуш хилалахь хьо, Дала хьо шен бусалба динехь даийтина, ислам динехь даийтина долу хӀума хьо хьехош хилалахь хьо, хьо дагадоуьйтуш хилалахь, баккъала а цо пайда бахь хьуна муъмин нахана, шайн даг чохь ийман долуш болу нахана. Иза хьехам ма дагадаийтар Дала бохург, иза вай дегана, вай дегӀана хи муха оьшу, оцу кеппара оьшуш долу агӀо бу боху иза. Адамо ма ца олу, масалан, ас селхана хи мелла, ас тахана хи мелла дац ас аьлла. Вай дегӀера хи муха оьшу, даим иза шен цунна барам лахлуш вай дегӀаца долуш долу хи, вай сих-сиха мала а молуш хьалабоккху иза, я юучунца долу хица хилий, я иштта деа хи хилий иза, я чай хилий иза, вай дегӀаца долу хи хьаладоккху вай. Оцу кеппара вай дега кхача бу боху иза, вай Дела, Дала бохург, хӀокху ислам динехь вайна доссийнарг иза хьахадар, хьехадар. АллахӀ Дала «واذكر» аьлла ца далийна, «وذكر» аьлла. Юха-юха, юха-юха сагга ша велла дӀаваллалца карладаккха дезаш, хьехо дезаш ву иза, цунна дог ду иштта оцу кеппара. Амма цхьа аятехьа цхьа хӀума ду билгалдоккхуш, АллахӀ Дала «تنفع المؤمنين» аьлла билгалдаьккхина. Оцу Дела хьехавар, цу Дала бохург хьехадаро цо пайда бахь хьуна, хьанна бахь, шайн даг чохь ийман долуш болу нахана бахь хьуна цо пайда. Кхинаш ца хьахабина цигахь, кхинаш бац цигахь буьйцуш берш, шайн даг чохь ийман долуш болу нах бу цигахь буьйцуш берш, амма и даг чохь ийман, нагахь санна оцу стеган и дог хьулделла далахь зуламанца, нехан, нахаца лелош йолу хьагӀаца, нехан диъна долу хьакъца, цуьнан дог хьулделла далахь, ахь цунна Дала бохург хьахийчахьа, хьоьгахь цхьа сахташ, хьоьгахь цхьа гӀалаташ лоху хьожа хьуна иза. Иза шен бохург тӀе ца лацархьама. Хьуна гур ду хьуна и санна болу нах, ахь дӀадуьйцург хезаш ду хьуна царна дешнаш, амма церан даг чу кхочуш дац уьш. Царна гуш ду и дешнаш, амма церан даг чу кхочуш дац и. И муха ду хьуна аьлчахь, цунна масалла, вай валаран масал, ахь дӀааьллачу стагана хаьаш ду иза. ДӀааьллачу муьлхха стагана, Ӏеса лелачунна а хаьа ша лийр вуйла, Ӏеса лелаш воцучунна а хаьа ша лийр вуйла. Амма цхьанагга бен хьан даг чу ца кхочу и ойла. Цхьанагга бен хьо цо кхера а веш, осознать ца до ахь и ойла. Вай хийла иза буьйсанна стаг, цхьа гӀуллакх хилла хийла иза, самаволу иза, цхьа наб ца кхеташ хуьлу, наб кхетийта гӀерташ а хуьлу иза, оцу хьолехь волчу хенахь уггаре а Дала Къуръан чохь билгалйоккхуш ю иза, буьйса юкъал тӀехь яьллачу хенахь йолуш йолу хан билгалйоккхуш ю иза, уггаре а дика йолуш йолу хан ю и, хӀунда аьлча хьан ойланаш, хьан корта цӀена болу хан ю иза, хьо дахаран суматохь хьан дӀайолалаза ю, оцу хенан чохь уггаре а и неӀ буй оцу даг чу буьйцуш болу и ойла, оцу даг чу юьйцуш болу неӀ уггаре цӀена болу хан ю иза. Оцу хенан чохь хьан меллаша эгар а хиъна, хьо охьа а хиъна, хьо хьан меттахь воллушехь хьашт далахь хийла иза, хьо цхьа дахаран ойла ахь йичахь, делахь со вехаш ву, делахь суна тӀехьа йолу хенан чу хӀоккхул чекхъяьлла, и санна хан оццул хила а тарло, ца хила а тарло аьлла, хьо хьайн дахаран ойле волавелчахь, оцу меттехь йоьдуш хуьлу и ойла, хаам массарна а хаьа иза, амма даг чу атта ца йоьду, хьенна а ца, массеран а ца йоьду иза. Цхьаволчун бен даг чу ца йоьду, даимна а ца йоьду иза. Оцу кеппара вай дакъазалла ю, нагахь санна вай беш болу хьехам вай даг чу и боьдуш бацахь, и даг чу бахар ша къаьстина долу цхьа агӀо бу цунца берг. Дешнаш хаза тарло адаманна, ган тарло адаманна, амма АллахӀ Дала дойла вай и хьехам, Дела хьахавар, Дала бохург бохуш долу хӀума вай даг чу доьдучарех дойла вай АллахӀ Дала. Вай хьо рузбан денна, хьо кӀирнах цхьа Ӏаза вовшах хета вай. ХӀокху рузбан денна хьан уггаре а кӀезиг йолу минимум ю хӀара, оцу дега кхача, вай дӀакхачабаргахь. Хьо меттехь цхьа жимма вай хьехам хезанна, хьо кӀирнах хӀара а ца хезчахь, вай дог далан кхерам бу вай. ХӀара уггаре кӀезиг болу барам бу иза, амма цул сов вай баккхара, вайна тӀехь ду иза, вайн гонахьа болуш болу го тобарца, вай вешан дӀааларца, вай массо а агӀо оцу агӀор бахьана вай леладарца. ХӀунда? Вай юха а ма-аллара, адам дицлуш долу дела. Адам дицлуш ду, дицлур долуш ду. Хийла аса хьайна хиъаш хилла долу хӀума цхьа хан-зама яьллачу хенахь хьан цхьамма хьахийчахь, ой, Дела, хьажахь мел онда хӀума ду оцу меттехь дуьйцург. Ма маьрша ваьлла-кх со сайн матца, ой, хьажахь суна хууш ма дара иза. Я ма маьрша ваьлла-кх со сайн бӀаьргашца, ма маьрша дӀасахьийза аса уьш. Ма чӀогӀа само йина хьийзаш бу. Суна хезар ма дара и хьадис, суна хууш ма дара олий, хийлаза ойла ма йогӀу вайн коьрте. Оцу кепара адам дицлуш ду, дицлур долуш ду. И вай карладаккхар вайна тӀехь ду. Вайн гонахьа долуш долу вай массо а агӀо, вай го тобеш, вай вешан бахьана леладарца, вай гонахьа берг дӀахаржарца, вайна тӀехь бу и къахьегам бар. Цхьа тамашийна хӀума хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Дала вайна девзаш дийцина долуш долу Ӏасар сури чохь, АллахӀ Дала дуьйна беана чӀагӀо йина, адам эшаме ма до дерриге адам аьлла, билгалдаьккхинчул тӀаьхьа шегахь диъ качество аьлла, вай дийцина иза. И диъ качество, уьш боцурш вай бисина массо а эшамехь ма бу аьлча, адамийн менна хила езаш йиъ качество цу стагахь яцахь, адамийн менна хила езаш йиъ качество цуьнгахь яцахь, и стаг эшаме ма ву аьлла. ХӀун яра иза? Царах цхьаъ и ийман диллар дара, цул тӀаьхьа цо дика Ӏамалш яр дара. ЖамӀ цо гойтуш дерг, вай дог цӀена ду алар, хьан кхачам ца хилар, хьан ийман диллина хилар, цунна царний дика Ӏамалш хилар, цунна царний тӀаьхьа тӀаьхье и шиъ дӀадаьлча важа догӀуш долу шиъ хӀун ду? Коллективный хӀума ду. Тамашийна болх бу иза. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Иза ду хьуна, хьо Дала бохучунна тӀаьхьавазара, вовшах цу тӀехь весеташ дара, иштта собарна тӀаьхьавазар, собарна вовшах весеташ дара. Иза АллахӀ Дала оцу адам дерриге эшахь, эшамехь ма ду, и диъ хӀума цу стагехь шен царний дацахь аьлла билгалдаьккхина, оцу диъ хӀуманах ши хӀума коллективный хӀума ду иза. Адамо шена юххехь волу накъостий ша само еш, юххехь волу накъосто хьуна само еш. Дала бохучу хӀуманна тӀехь собаре хилар тӀехь дахаран хьолашкахь. И ши хӀума коллективный АллахӀ Дала ши качество ю, Дала ши сифат ду вайн билгалдаьккхинарг. Вайна дуккха нахана ца хаьаш ду цхьа хьадис, элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна: عليكم بالجماعة وإياكم والفرقة. Бакъала а шуна тӀехь ду шуна бусулбанех тобанах шу латтар. Верийлаш ларлолаш, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу бусулбанех тобанах дӀахадар ларлолаш аьлла. Вай, вайн ца хаьаш хуьлу иза, Россехула доьзал а яц, стаг цхьана болх нисбелла дӀавоьдийла иза, ва Европе дӀавоьдийла иза, башхалла яц. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шу бусулбанех тобанца хилалаш боху, верийлаш ларлолаш. Я шу, масалан, хила тарло хьо цхьана кепара хьо связь латтош, амма хьан доьзална а вайла еза ахь. И доьзал буьйтихьа, цунна дерриге а цунна юххе хӀуьттуш, керста нахана бац те цунна го, цунна гона, бусулба нах царна юкъахь хир болуш, оцу хӀуманна само яр ду вайн тӀехь, оцу хьадисо вайн гойтуш дерг. Цундела вай, амма муха хила деза и го? И го хила деза хьуна Ӏосалле тӀехь боцуш. АллахӀ Дала кхечу аятехь боху Къуръан чохь: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Бакъала а боху АллахӀ Дала. Иза ахилла, уьш муьлш бу? Уьш бу хьуна цхьа хуьлий, хьан цхьа самукъа а долуш, ахь цхьа гергарло лелош, хуьлуш хьан сослуживцаш хила болу, армехь хиларш, хуьлуш хьан однокурсникаш, хуьлуш хьан одноклассникаш, хуьлуш хьан гергара нах, хуьлуш хьан накъостий, хуьлуш хьан коллегаш, башхалла яц. Уьш ахь цхьа самукъа а долуш, ахь царний цхьа юкъаметтиг лелош болуш болу нах бу хьуна уьш, оцу нагахь санна шуна юкъахь хьан боху АллахӀ Дала, и нах буй уьш мостагӀий хир бу хьуна уьш, Делах кхоьруш берш виссалц боху АллахӀ Дала. Кханенчу къематдийнахь мостагӀий хир бу хьуна уьш, Делах кхоьруш берш виссалц. Ахь цаьрца лелош ю юкъаметтиг царний, оцу юкъахь шуна Делах кхерар дацахь, нагахь санна галдаьлларг лелор гӀерташ валахь и стаг, я лелош валахь, хьанех и ма леладе аьлла хьо цунна олуш вацахь, де шуна юкъахь Делах кхерар дац иза. Хьанех, хӀара хӀума ду хьуна вайн тӀедогӀуш, тхан деза де ду хьуна, я кхана рузбан де ду хьуна, вала кхана рузбан вола аьлла, шуна юкъахь и агӀо бацахь, кханенчу къематдийнахь шу мостагӀий хир ду хьуна боху иза. Шу мостагӀий хир ду хьуна, муха хир ду шу мостагӀий? Дера хир ду кханенчу къематдийнахь. Оцу жоьжахатин Ӏазап ган а гина, стаг бӀарзвеллачу хенахь, шен тӀера хьан къа муха доккхур дара те, цхьаъ даьккхина аьлла, цо оцу меттехь бахьана лохур ду цо: «Я АллахӀ Дела, хӀара хууш вара, я АллахӀ Дела, соьга хьокхо хаза кхачам бу тӀетаӀийна, хьокхо хьан ца элира соьга, хьокхо са хаийтира соьга, я АллахӀ, са бехк ма бац, суна хаа ма ца хаьара, хӀара къа хӀунда хила дезаш ма ду, я АллахӀ Дела, хӀара са ма дац хӀара, хӀара къа со аьллехьара со нисвелла хир ма дара», бохур ду цара, бохур ду оцу цхьаммо. Вукхо бохур ду: «Я АллахӀ Дела, со хьокхо довзийтира суна иза, хьокхо вон аьлла вигира со цига, хьокхо суна дуьхьал Ӏамийна, хьокхо суна гайтира», бохур ду цо. «Я АллахӀ, цул тӀаьхьа и марздина къа дӀадахара суна, са бехк ма бац иза, и къинош кхунна ма ду, кхо суна ца марздинехьара, аса и дийр ма дацара», бохур ду цо. Оцу кепара, оцу нагахь санна оцу нахана юкъахь шаьш лелош йолу марзо, гергарло нагахь санна цу юкъахь Делах кхерар дацахь, иза мостагӀий хир бу хьуна уьш боху. Цундела вай оцу хӀуманна а само еш хила деза вай. Вай гергарло лелош, вай юкъаметтиг лелош, вай накъосталла лелош вай долчу хенахь, вай хьовсуш хила деза, вай оцу юкъаметтиг, вай нисъярца, диканиг де аларца, вониг ма де аларца, вай цхьа вовшах детталуш, ха-ха-ха бохуш, вай цхьа дела а доьдуш, цхьа чайнаш муьлуш, вай цхьа дуьйладелла лелаш, вай оцу юкъахь Делах кхерар вайн юкъахь дацахь, Ткъа юкъ-кара, хьовсийша, хьехам лан догӀу вай цхьа жимма аьлла, оцу дерриг кхача вай хьаоьцийча дацахь. Нагахь санна вай я дацахь, нагахь санна делаш тахана ламазе вай, вай пхи ламазе маьждиге вай дай вай аьлла. Нагахь санна вай и агӀо вай лелош бацахь, вай гӀуллакх ойла е дезаш ду, вай гӀуллакх гӀийла ду иза. Ала тарло цхьаволчо, дӀавалахь ахь дуьйцург, цхьа нудный хӀумаш ду иза олий, дуй, цхьаволчо олу. Хьовсийша, хӀара вай дерриге дахар, тахана ма тамашийна хӀума ду хӀара, дамма. ХӀара вайн цхьа хӀума ду моьттуш, цхьа хьерадевлла санна цхьа лела вай, оцу кешнашкахь болчаьрга хаьттича, ма цара мах хадийна ма эр дара вай кхин, хӀара хӀун дахар хӀун ю. ХӀара хӀун ду, вай мерриге вай дӀа ойла йича, хӀара цхьа а хӀума а дац-кх. ХӀара хьан дӀадаьлла долу шераш хьо хьалаца, хьо цхьа воспоминанеш ю, цхьа а хӀума дац, оцу кеппара дӀадер долуш ду, цхьа а хӀума а дац хӀара дахар. Цхьа хӀума хьуна кхузахь дуьсур долуш дац, ахь йина йолу дика а, вон а Ӏамалш йоцург, цхьаллегара цхьа хӀума ахь хьайца дӀахьур долуш дац, дерриге пана хила дӀадер долуш долу хӀума ду хӀара, гӀан ду хӀара, ма-дарра дийцича, гӀан ду хӀара. ХӀара вай цхьа масал дала до цхьана стагана, чӀогӀа хаза масал ду иза. Вай цу хӀуманна цхьа ойла е еза. Цо боху, масалан, вай дукха вай хьал адамана, цхьа жимма хьуна цхьа сагӀина цхьа хӀума елча, делахь хьанна хьо дага а веана аьлла, хьуна цхьа дика накъосталла дича а, хьуна хазахета. Валлахьи, муха цунна хьалха дац, муха цунна юха дика дийр дара теша, вана муха цунна, я АллахӀ, цунна доӀа юкъа вала ву ахь, аьтту бехьа цунна, гӀо дехьа цунна, я АллахӀ, Дела, олий дуй, хьажахь суна дика дика олий, цхьа дог дуьссина, цхьа хазахета хьуна стаго цхьа жимма дина долуш долу дика. ТӀаккха боху оцу стага масал далош, хьажахь боху, ас хьуна 200 миллионов ахча делча, хьуна муха, хьуна мел хазахетар дара боху цо. 200 миллионов ахча делча, ахь квартира оьцур ю, хьуьлгахь дача оьцур ю, хьуьлгахь цхьа туька оьцур ю, хьуна дуккха ахча ду иза, хьо хазахетаран дуьйцуш дан а дац, хьуна велла валлалц и стаг виц а лур вацара. ТӀаккха боху цо, хьажахь дика ду боху, ас хьуна 200 миллионов нахьан боху, ахь хьайн цу 200 миллионов хьайн ши бӀаьрг бухке боху. Цхьа а реза хир ма вацара боху цо. 200 миллионов вай делча а, вай хӀун ду оцу 200 миллионах, оцу квартирах, оцу дачанах, кхидолу хӀуманах, вай ши бӀаьрг вай гулш ца хилча, вай хӀун дан цунах? Оцу кепара боху цо, хьажахь, хьуна АллахӀ Дала хьоьгара цхьа а хӀума а ца доьхуш, ма белла хьуна и ши бӀаьрг. Хьуна бийца мотт ма белла. Хьуна хьан ког, куьг олий Дала до вай даимна, амма и ког, куьг хилла ма ца Ӏа вай дегӀаца мел дукха ду ниӀматаш. Вай хьалаьцча, желудок проблемаш йолчунна хатта эше, желудок мел доккха ниӀмат ду. И кишечник проблема йолчунна хатта эше, кишечник мел доккха ниӀмат ду. Оцу поджелудочный, и сагӀар долчунна хатта эше, иза мел доккха ниӀмат ду, хьан могуш поджелудочный хила, уьш мел ю, уьш и органаш. АллахӀ Дала хьуна дерриге ниӀматаш вайна делла волу, тӀаккха ойла еш вай, и 200 миллион оцу стага делча, вайн велла довлалц, вайна виц лур вацара вайна и стаг, вай цу стагана мел баркалле, вай шукуре хир дара вай цунна. Амма АллахӀ Дала вайна сила долу, делла долу ниӀматаш, ма зуламхой дукха вай, ма кӀезга, вай цунна хастам боккху вай, ма кӀезга терго йоккху вай, ма дукха ниӀматаш делла цо вайна. Амма оцу массо а ниӀмател сов долу, доккха долу ниӀмат хӀун ду? Цо вайна хӀара бусалба дин гайта а гайтира, хӀокху бусалба дине, хӀокху шена тӀе богӀуш болу нийсачу новкъа вай даьхна, вай шен гергара нах дина вай дӀахӀиттар, ма доккха ниӀмат ду иза. Вай хийла стаг гӀуллакха цхьа къамелехь шен цхьана гергара цхьа знаменитость цунна цхьа гергарло валахь хийла иза, цхьана хьахо гӀерташ, шен цунца долу гергарло гучудаккха гӀерташ, цхьа массо а агӀор стаг гӀуллакха цхьа цунна дозалла деш, амма хӀара дуьне Ӏаламаш кхоьллина волу АллахӀ Дала, валлахӀи, вай цунна мах хадор ма бац. Вай девзар ма дац, вай кхетар ма дац цунах дуьззина долуш долу барамехь, АллахӀ Дала вайна хьагайтина, хӀара нийса некъ шена тӀебогӀуш болу, ма доккха ниӀмат делла вайна АллахӀ Дала, вай цу тӀехь цхьа жимма само еш, вай цу АллахӀ Далла шукур деш, дийна чохь цхьа жимма цу ханна совца а сойцура. Цхьа вай хӀун ду хьуна аьлча, цхьа хӀара дахаран проблема хӀун ю вай тахана йолуш йолу къаьсттина йолу заманана, вай цхьа а минот яц мукъа. Вай катоьхна телефон хьалайоккхий, статус сразу дӀа хӀумаш кегайо, YouTube чу долу вай, сразу телефон ди, вай ди, телевизор тӀе таӀайо вай, ва сразу хӀокхе гӀур вара, ица гӀур вара, вай свет дӀаяьлча ца мега ах сахьт. Оцу кепара бӀаьрза Ӏийш хуьлу вай, дац иза, и сет, светан, хӀинца хӀун дийр дара те бохуш, цу телефон тӀе заряд дӀаялахь, къемат де ду вай. Вай ах сахьт дац, вай веш, цхьа а и телефон хьа а ца вуьтуш, и телевизор ца латтош. Хьо волуш, хьа а хиъна, аса АллахӀ Далла цхьа жимма хастам бийр бу-кх аса аьлла. Аса дахаран цхьа жимма ойла йийр ю-кх аса. АллахӀ Деле сан къиношна гечдар доьхур ду-кх аса аьлла, оцу хӀуманна вай ца хилар тахана, вай йоккха дакъазалла ю иза. АллахӀ Дала Ша реза волчу тӀехь нисдойла вай. أقول قولي هذا أستغفر الله. АллахӀ Дала Ша реза волчу дикачу лайшах дойла вай. АллахӀ Дала Шен шукур дечарех дойла вай. АллахӀ Дала вай ледарночу, вай гӀийлаллах, вай дицдаларш АллахӀ Дала гечдойла вай. АллахӀ Дала дика накъостий лойла вайна, диканиг де олуш, вониг ма де олуш, вай собар тӀехь вай нисдеш болу дика накъостий лойла вайна АллахӀ Дала, вай вешан дойла АллахӀ Дала, диканиг де олуш, вониг ма де олучарех вовшах, оцу Къуръан аяташкахь билгалдаьхна, диканна тӀехь, Дала бохучунна тӀехь, собар тӀехь вовшах висеташ деш бохуш болчарех дойла вай АллахӀ Дала. АллахӀ Дала Ша реза волуш волу тобанах, шена хастам бечарех, ша реза волуш волу агӀора Ӏибадат дар лойла вайна АллахӀ Дала. إن الله.